Yeah. Deaque homines delectat Venus alma. Subsignit caelestibus vagans. Tuque mare navigerum terrasque fugi feras celebras. Per te genus omne animantum concipitur et ortum solis. Yeah. Tementi fugiunt te nubila caeli, adventum tuum timent, tibi terra flores submittit, tibi aequora ridet, placatumque caelum nitet, nam singula querna dies patebit, et aura Favoni viget. Versus nubila caeli, adventum tuum timent, tibi terra flores submittit, tibi aequora ridet, placatumque caelum nitet, nam singula querna dies patebit, et aura Favoni viget. Volucris aeria te prima signant cordibus perculsa, tua vi inde ferae pecudis laeta pabula persultant, rapido amnes tranant. Ita lepore capta te sequuntur denique per maria ac montes fluviosque rapaces, frondiferasque avium domos camposque virentes, omnibus incutiens amorem blandum per pectora, efficis ut Cupide saecla propagent, quae quoniam rerum naturam sola gubernas. Nec sine te quisquam ad horas lucis exauritur, nec fit laetum neque amabile te sociam scribendis versibus esse studeo, quos te rerum natura plangere conor memmive nostro. Quem tu, dea, ornatum voluisti tempore omni excellere rebus. Addictis aeternum leporem, effice ut fera monera amilitiae per maria ac terras sopita questant. Nam tu sola potes tranquilla pace mortales iuvare, belli mori in eram avors, armipotens regit. Qui saepe in tuum praemium se recit, aeterno vulnere amoris devictus, suspiciens te redi cervice pascit amore avidos visus, resupini pendet spiritus tuo ex ore. Hunc tu, diva, recubantem corpore sancto suavis locellas ex ore funde, petens pacem placidam Romanis, incluta dea, nam neque hoc tempore agere possumus aequo animo, nec memmia de clara propago communi saluti deesse debet. Omnis enim per se divum natura necesse est immortali, ergo summa cum pace fruatur, semota ab nostris rebus, seiunctaeque longe privata dolore omni, privata periclis, pollens opibus suis, nihil indica nostri, nec bene pro meritis capitur nec tangitur ira, humana foede cum vita iaceret, oppressa gravi sub religione. Quae caputa caeli regionibus ostendebat, horribili aspectu mortalibus instans, primum Graius homo oculos tollere ausus est, nec deorum fama, nec fulmina, nec caelum minitans virtutem animi irritavit, ut naturae claustra effringere cupiret, livida vis animi pervicit et exta processit, flammantia mundi moenia longe peraggravit, mentis et animi vi percurrit immensum, unde victor quid possit oriri refert nobis, quid neceat, quique finita potestas qua ratione, alte terminus haerens, quare religio subiecta vicissima obteritur. Unde victor quid possit oriri refert nobis, quid neceat, quique finita potestas qua ratione, alte terminus haerens, quare religio subiecta vicissima obteritur.